Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 4 tarík Jun 2026. Aijjar hóboror surhí. UNHCR or dorhás, Rohingya refugee re modot goríbar aros. Iranor toiyari Amerikar loi larái goríbar mukabela. Malaysia insaniyotor hókor dhair aros, Rohingyare zulum ódde naforoti nogoríbar. Bormar military zulum, ziyólor maincór mout. Rohingyare hátiyar dóijje dhair ARSA r Mubarek, Bangladecor UNG r president. Bormar military mout, NUG r PDF or hamla. Bormar NUG Kanadar hókumotor boithok, military re saf dibar. IOM Bangladecor boithok, noromor hálot asé, Rohingyare modot goríbar. Aijjar hóboror húlasa. UNHCR or zimmadaror hotá hoiya Mister Babar Baloch or torfóttun Rohingya refugee Bormar hókumotor genocide háiyona 9 bosór hañsé foijjonto kemor bútore dukkór hálot de perecani loi duk fadde e Rohingya refugee lla beca beci ration homi zargói de híyanor fúañtiyona Rohingya ókkolore yó nizor decót Arkanor modde wafes donor modde yó honókkan kamiyabi dahá no zadde yíanor fúañtiyona ehónor thaimor modde 2026 noiya bosór ibár modde Rohingya refugee lla US dollar 700 million uore foijjonto modotor zoruri de híyanor fúañtiyona. Kintu aró kissú homi zargói de yíanor uore Rohingyalla ekkán bicí sintar de perecanir mabala de híyanor fúañtiyona fura duniyai de international de UN or torfóttun Rohingyar mabalare no foóraibálla de Rohingyar uore diyan diyana modot gorí zaibolla buli dorhás goijjé de híyanor fúañtiyona. Rohingyar mabalare fura duniyai foóra felodde óile Rohingya duniyaittún hon thaimor bútore hótom ódde ar Rohingya ókkolore nizor góror modde yó wafes zai no faredde yían ekkán Rohingyalla ekkán bicí sintar de perecanir mabala buli yó UNHCR or torfóttun perecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye de UN report. Amerikar de Iranor bútore soledde laráir mabalare hól gorí zaibolla duní decór torfóttun razi robbot ói ailé yó mumkin Amerikai Iranor uore honó hálotor modde hámla nogoríbo de híndilla hefazoti entezamor uore guarantee nodidde óile Iranor torfóttun Amerikar loi larái bon goríbolla razi robbot noóibo buli yó zibá Iranor hókumotor IRGC r torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Híndilla Amerikanor hókumotore Iranor torfóttun héddur biccác nolage buli yó hoiyé de híyanor fúañtiyona. Mumkin Amerikanor de Israel torfóttun Iranor uore hámla goríbolla kucíc goredde óile Iranor torfóttun Amerikar de NATO loi larái gorí fadinna torika loina toiyarit óiye buli yó aziya Iranor hókumotor zibá IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Mumkin hom thaimor bútore Amerikar de Iranor bútore larái abbar óibo de híndilla hálotor modde mumkin Amerikar loi mukabela gorí faribálla buli Iranor torfóttun asé de takot loina ehónor thaimor modde toiyarit asé buli yó hoiyé. Yían óiye de US Iran report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí fura Malaysiar bútore ziín niki Bormar genocide háiye de híndilla Rohingya refugee ókkol Malaysiar zobinor modde foóñice de hítara Idul Adha hoó de Idor dinor modde Rohingyare naforot de bicí forók goríyana híndilla online or zoriya attack goijjé de mabala beca beci lotfa giyé buli yó Human Rights Commission Malaysiar torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtiyona. Rohingya hoó de ibá Bormar bútore Arkan state or bútottun hái loi no fariyena Arkanottún híndilla Malaysiar zobinor modde aiccé de no, ar hítara Mog Bormar zulumore bordac gorí no fari tarare decóttun mari dóri nelai diyé de híndilla hodún Rohingya refugee ókkole Malaysiar zobinor bútore beca beci híndilla forók gorí naforoti gorí online or zoriya hámla ókkol goredde mabala inore zoldi rukibálla de, e Rohingya ókkolore modot goríbálla de, Rohingya ókkolore saibálla de, ar Rohingya hoó de ibá hondilla hálotot Arkanor bútore, Bormar bútore mukabela gorá foré yían honókiye no zane de híyanor fúañtiyona. E Rohingya refugee ókkol aijja decór modde amodoni híndilla notonor zoriya Malaysiar zobinor modde aiccé de no, ar ítara Bormar hókumotor genocide háiyona bicí dukkór sáñte gorí Malaysiar modde sáhara loi de e Rohingya ókkolore naforoti nozor loina, hínsar nozor loina forók nogoríbálla buli Malaysia Human Rights or torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtiyona. Aró híndilla Malaysiar hókumotor de, public or de, híndilla dhaidor ókkolor torfóttun Rohingyar uore nozor diyena saibálla de modot goríbálla dorhás goijjé. Rohingya hoóde ibá hondilla zulumor bútore mukabela gorá foré fura duniyar modde héndilla nái buli yó aijja Malaysia Human Rights or torfóttun Malaysia decót táredde hókumotore dorhás goijjé. Yián óiye dé Malaysia Human Rights report. Bormar military hélaf hórtal goijjé dé héndilla decóitta manúic bekanuni ziyólor manúic bon gorí raikké dé héndilla alok alok ziyólor bútore military torfóttun dabai cúde taráre nosónor zoriya siyasi hodi manúic 305 foijjonto ziyólor bútore mara giyé buli yó aijja APPN edde APP torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtena Bormar bútore ziyólor modde honókkan maincóre dabai cót nogorér, hána fina noder, bicí zulumor hálotor modde héndilla maiyafuain morotfuain bicí ocántir modde mukabela goré za forer buli yó aijja PPNM or torfóttun fura duniyare aros goijjé dé híyanor fúañtena Bormar bútore ziyólor bútore zulum gorédde mamela hínore zoldi rukibálla de bekosur manúic ókkol bon gorí raikké dé hínore eri dibálla de fura duniyar torfóttun military re saf dibálla de ehónor thaim modde lagatar modde military ye manúic bon gorá, dóra, kún gorá, ziyólor modde dabai cót nogorér dé héndilla yó beca beci lotfat de yián ekkán dure fura duniyalla ekkán bicí sinta de perecanir mamela buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Rohingyar torfóttun nizor hók azadire faibálla Arkanor bútore lamba thaim foijjonto hátiyar dóijjé dé zibá ARSA r torfóttun Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doctor Khalilur Rahman UNGA modde 81 baror bútor modde 99 bút loina president boni faijjé dé híyanor fúañtena aidde September modde cúru gorí UNGA r president zimma loiyóna mamelare hól gorí zaibálla toiyari loibó dé yiánor uore elan goijjé dé híyanor fúañtena ARSA r torfóttun Bangladecor hókumotor de Bangladecor Foreign Minister ore UNGA r president ore mubarek zanai dé híyanor fúañtena Rohingya refugee ladde Bangladecor lakkán bicí dhoóñr ekkán mouka, ziyán niki UNGA r president zimma loi zaibó dé ibá modde Rohingya refugee ókkol lamba thaim foijjonto Bormar hókumotor genocide hoina héndilla 9 bosór hañsé foijjonto mukabela gorá foredde héndilla mamelare sóiyi sorof gorí muúmikká UN or modde dorhás gorí faribó dé híyanor fúañtena Rohingyar mamelar uore ki ki zulum ókkol ín UNGA r president or torfóttun ó mamela hínore mozbut torika loina tahkikat gorí zaibó dé híyanor fúañtena UNGA r president boni faijjé dé híyanor uore Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dháiye mubarek zanaiye. Yián óiye dé ARSA Bangladesh report. Myanmar NUG hókumote de Bormar military hélaf hátiyar dóijjé dháiye loiyóna Bormar military loi larái óiye dé ibá modde military 105 foijjonto moot óiye dé híyanor fúañtena military torfóttun hawai plane loi hámla goijjé dé ibá modde Bormar agagura kessú zaga ókkolor modde dórmor górot de iskulot de héndilla beca beci manúic ókkolor gór ókkol furai diyóna public ókkol beca beci mari félai dé héndilla asé buli yó NUG Defense Ministry r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re bon gorí raikké dé ibáre zoldi eri dibálla de Daw Aung San Suu Kyi r uore Mister Kim Aris or torfóttun nizor mare eri dibálla de nizor ma asé dé héndilla zinda sobutore daháibálla buli Australia modde zaiyóna Australia decóitta de Borma decóitta loi mili Aung San Suu Kyi re eri dibálla buli hórtal goríbálla toiyarit loibó buli yó Daw Aung San Suu Kyi r fuar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena military torfóttun ehón lagatar modde beca beci hámla ókkol gorí aiyé dé híyanor fúañtena Arkanor bútore Mog hátiyar dóijje dháiye torfóttun Chapru hóde zaga híyanor modde larái hámla goijjé dé ibát military 40 zonor uore foijjonto moot óiye buli yó Mog hátiyar dóijje dháiye torfóttun yó elan goijjé. Ehónor thaim modde larái hálot din bodin hóraf ói aiyé dé ibá modde plane loi hámla gorí dé ibát bekosur manúic mara zar buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Myanmar NUG r hókumotor Foreign Minister Mister Zema Aung de NUG r President or buddí doiya cóza de héndilla Canada modde sófor goijjé dé ibá modde Canada r hókumotor parliament or dháiye de MP ókkol loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañtena Bormar bútore military ye lagatar modde decóittar uore kún hórabi zulum gorí dé hínore bon goríbálla de military re saf dibálla de Bormar bútore sóiyi democracy torof boni aibálla kucíc goré dé NUG r hókumotor dháiye Canada r hókumotor hottún modot gorí zaibálla mocora goijjé dé híyanor fúañtena decóittar fúañti Canada ye hámica sáñt dibó dé híyanor fúañtena ehónor thaim modde military uore duniyar torfóttun saf dibálla de military zulumore bon goríbálla buli NUG r hókumotor minister or torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fúañtena héçe bútore Bormar bútore insaniyotor hókor dháilla ham goré dé zimmadar ókkol loi yó Canada r hókumotor loiyóna miliyóna ham gorédde híyanor fúañtena ehónor thaimor modé muúmikká Bormar zulum Bormattún no rukédde óile Bormar bútore bicí manúic jan mal ókkol hári zaribói ar gorifor hálot loiyó mukabela gorí za foribó buli sintar sáte, perecanir sáte Kanadar hókumotoré dorhás goijjé. Yián óilde NUG Kanadar riport. Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemor bútore asé de noromor hálotor modde asé de héndilla manúic de kessú local Bangladeci manúic ókkolore IOM or daittor hottún Bangladecor hókumot loi miliyóna modot gorí zaibolla buli razi óibar sáte elan goijjé de híyanor fúañti kemor bútore bicí Rohingya ókkol noromotor hálotor modde bicí duk fadde ítarare modot goríballa de Rohingyar fúañti sáti saibó de yiánor fúañti. Ehónor thaimor modde Rohingyar hálot bicí hóraf ói aiyédde yiánoré duniyar torfóttún nozor diyóre hól goríbolla buli dorhás goijjé de yiánor fúañti Bangladecor hókumot loi friendship miliyóna mabala inoré diyan diyóna hól goríyóna zaré modot gorá foré taré di zaibolla buli toiyarit loibó buliyó hoiyé. Yián óilde IOM Bangladesh riport. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttún tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.